Gutanga ikori n'amatagisi n'umuco mwiza. Twebwe abanyeshure iradufasha cyane. Nk'arya tugiye mu buruhuko, biradutuma tubwira abandi, urundi rwaruka, tukarumenyesha ivyerekeye gutanga amakori n'amatagisi, kubera nitwe Burundi bw'ejo, twebwe nitwe tubutegura. Nico gituma bavuga ati tuze muri iyi club kugira turonke izo nyigisho zerekeye gutanga amakori n'amatagisi, kugira iterambere ry'igihugu riza ahanini azoba ari twebwe twashizemwo inguvu zacu, kuko nitwe bundi rizofasha. Mu bisanzwe iyi club, bivanye n'inyigisho tuyironkamwo, biradufasha mu vyigwa bimwe bimwe vyo kw'ishure. Hari aho usanga twiga nk'ivyigwa muri entrepreneuriat, sciences humaines, ibintu bijanye n'ukungene itunga ry'igihugu ritunganijwe, hamwe n'ukungene igihugu gishobora gutoza amafaranga afasha mw'iterambere ry'igihugu. Hama mu kibano biradufasha kumenya ingene ubutunzi bw'igihugu bumeze, ukungene abanyagihugu twebwe dushobora guterera mu iterambere ry'igihugu, rikatuvako kandi rikongera rikatugarukako, hanyuma tukavyigisha n'abandi kugira ngo igihugu kigende kihungukira vyinshi, kugira ngo abanyagihugu bagire umutima wo gutanga iryo kori bavyiyumvamwo. Hama rero twese tukavyungukiramwo, kubera iterambere rituvako rikongera rikatugarukako biciye kuri OBR itoza amatagisi mu gihugu. Gutanga ikori n'amatagisi n'umuco mwiza.